Ethiopia is the place where Africa unites. Addis Ababa, Aduganat is the capital. Oh, what a beautiful weather, exceptional. Addis Ababa, Aduganat, always in my mind. The land, the place is spiritual. Addis Ababa, Aduganat, always in my mind. The land in the heavens gate is full of love. Salamta from Ethiopia. Salamta, Salamta, Salamta ka Addis Ababa. Ha! Salamta, Salamta. ከከዋክብት የበዛ ነው ቤቷ አራዳ ከአራት አምስት 6 ኪሎ ከጃን ሜዳ ከአውቶቡሱ ተራንስቶ ከመርካቶ ሰንጋ ተራ ቄራ ሳሪስ እስከ ላፍቶ ከፈረንሳይ ሰላምታለ ከቀበና ከጦር ኃይሎች መካኒሳ ከአየር ጤና ከጉለሌ ኮልፌ አፋቂ ቃሊቲ ያስኮ ሰላምታለ ከልደታ ከሜክሲኮ ሰላምታ ከኢትዮጵያ ሰላምታ